ne ağacı? Bilmiyorsan niye? Besliyorum. Bunlar pancar abi. Bakın bunlar lahana. Ben bunların çiçeklerini yemeyi çok seviyorum. Çıksana. Bunlar yeniyor. Anam pancar. Bunlar pancar mı? Bu hani. Aslında bunlar kara lahana ama Giresun'dakiler pancar diyor. Bak hemen geliyor. Aşkısı. Miyav. Bakın annesi yok kuzum var biliyor musun? Şunu söylememize Ay sen çok şişkosun. Tamam özür dilerim.